Орто дойдуга саҥа төрүүр оҕо айыллан кэлэр сиэрин-туомун тутуһуу былыр-былыргыттан норуот өйүгэр, этигэр-хааныгар иҥэн сылдьар. Хас эмэ үтүмэн үйэлэр тухары ичээн эттээхтэр, өркөн өйдөөхтөр ону сыа-сым тутан көмүс уйалаан хаалларбыт өйдөбүллэрэ күн бүгүҥҥэ диэри аныгы көлүөнэҕэ сиэтиллэн кэллэ. Күндү көрөөччүм, окко түспүт оҥоһуулаах, сиргэ кэлбит сэрэбиэйдээх, өбүгэлэрбит мындыр толкуйдара олохтооҕун сэргии көрөргүтүгэр ыҥырабыт. Айыы үөрэҕэ этэринэн үрдүкү үөһэ айыылартан оҕо кутун биэрэр эбит. Бастакы хаттыгаска олорор айыыһыт хотун. Уол оҕо кутун быһах эбэтэр охса, кыыс оҕо кутун кыптыы гынан көтүтэн аҕалан киһиэхэ иҥэрэр диэн этэллэр эбит. Өбүгэлэрбит оҕо орто дойдуга төрүүрүн саҕана айыыһыт хотун үрүҥ биэ буолан көстөрө, бырылаччы тыынан туйаҕын тыаһа салгыҥҥа ыйанан хаалара дэһэллэр эбит. Бу кэннэ этэҥҥэ буоллаҕына, Айыыһыт кыра киһи төрөөбүт ыалыгар ыалдьыттыыр эбит. Онон кинини тиһиркэтимээри дьиэлээхтэр улаханнык ыһыытаан-хаһыытаан саҥарсыа суохтаахтар. Айыыһыт барыны бары көрө-истэ, сэргэҕэлии, өрө чөрбөҥнүү олорор. Бүтэй эттээх киһи хараҕар көстүбэт диэн өйдөбүл баар. Көрөр көрбөт бары билиҥ, бу ыт оҕото төрөөтө. Бу, маайтырык, маайтырык. Саҥа төрөөбүт оҕону абааһыттан куоттаран кини оннугар өрбөх эбэтэр мас куукуланы ардыгар ыт оҕотун ымманыйа көрсөллөр эбит. Оҕо төрөөбүтүн кэнниттэн үс хонук буолан баран айыыһыты атаарыы диэн сиэр-туом толороллор. Бу манна дьэ оҕо кэнэҕэскитин көмпүт сирдэригэр бу балаҕан иһигэр тымтыктарынан кыракый ураһа тыыраннар уураллар. Маны таһынан икки өттүттэн уол буоллаҕына бу охса, тайах, кыыс буола кыптыы дьоннук оҥороннор бу уончалаах кыыс оҕону эбэтэр уол оҕону киллэрэннэр охсааннан ыттараллар. Ок, дьэ, байанайдаах булчут буолуһук. Улаата бу уол оҕо буоллаҕына бу оҕо булчут буолуон диэн, кыыс оҕо буоллаҕына кыыс иистэнньэҥ ийэ буолар аналлаах буолун диэн сиэри-туому толоттороллор. Сиэргэ-туомҥа кыттыбыт дьахталлар саламаат буһарбыттарын дьэ иннилэригэр уурунан олорон арыыннан сирэйдэрин дэлби соттоллор уонна дьэ иэрийэ-иэрийэ күлдэ күл буолаллар. Ким төһөннөн улаханнык күлбүт, ким төһөннөн элбэх арыына сирэйин соттубут, дьэ ол бу түргэнник оҕолонуоҕун сөп, бу оччоҕуна бу айыыһыт бу кинини өйдөөн көрүөҕэ диэн ааттыыллар эбит. Айхал буоллун айыыһыт хотуҥҥа! Фольклор этэринэн бу айыыһыттар аҕыс балыстыылар эбит. Саамай улаханнара ыт айыыһыта диэн ааттаах. Ол, ол иһин бу ыт айыыһыта уһамай улаханнара буолан киһи киһиэхэ оҕо кутун эмиэ биэрэр кыахтаах диэн бу ыт айыыһытын олоон ылыы диэн сиэри-туому толороллор. Бу манна бу дьахтар саҥа төрөөбүт ытка бэйэтин саҕынньаҕын кэтэрдэр. Бу саҥа төрөөн ытар ыты кытта биир иһиттэн аһыыр, ыты оҕолору кытта бэйэтин тэллэҕэр аҕалан утутар. Чэ оннук гынан бу ыт айыыһытын бэйэтигэр бэйэтин диэки хайыһыннарын бэйэтигэр ыла сатыыр. Маны таһынан ото бу күннэри да ыал бу ыт айыыһытын хомотуохпут хоргутуохпут чэннэр тоҕусайынан бу төрөөн сытар ыкка хаан баарар харыстабыллаахтык сыһыаннаһаллара уонна эмиэ бу киһиэхэ буоларын курдук ыт айыыһыта диэн эмиэ атаараллар эбит. Маны таһынан бу сатаан оҕоломмот дьахталлар Ойуун кырдараннар эмиэ бу атын айыылартан хомпорун хотой айыыттаан, оннооҕор бу хара ааллараа дойду ааттааҕыттан хара сылгылаах диэнтэн кытта оҕо кутун көрдөөн ыланнар бэйэлэригэр иҥэрэллэр эбит. Бу манна ойуун абааһылары кытта аллараа дойдуну кытта алтыһарын иһин кирдээх дьон ааттанар. Ол иһин бу киниэхэ көмөлөһөөччүлэринэн тоҕус ыраас Эдэр тоҕус туруйа уол, аҕыс кыталык кыыс икки өттүттэн битииһиттэрдээх буолар. Ол аата бу битииһиттэр бу айыыһыты кытта ойуун кэпсэтэригэр суол буолаллар, оттон кинилэр нөҥүө кэпсэтэр. Онтон холобура бу айыыһыт туох эмит биричиинэнэн бу оҕо көрдүүр дьоҥҥо оҕо кутун биэримээри гыннаҕына бу ойуун холобура маннык диэн эмиэ көрдөһөр. Бу мин битииһиттэрим тоҕус ыраас уол, кыыс инники олохторун кинилэр тустарыгар саатар оҕо кутун биэр дьэн эмиэ көрдөһөр эбит. Уопсайынан оҕо кутун оттон бу көрдөһөн ылааһыннар оттон наһаа оннук үчүгэй курдук диэн буолбатах тоҕо диэтэр бу кэнниттэн төрөөбүт оҕолор онтон улаханнык төрөөбөттөр ууһаабаттар диэн этэллэр. Ол курдук холобура бу оҕо уйатын тутарыгар ойуун бу айыыһыттан хастаан оҕо кутун чонтон көрдөөн ылар. Ол онтон холобура этиэн сөп. Айыыһыт түөрт оҕо кутун биэрдэ, ол онтон үс оҕото төрөөбөт, ууһаабат диэн. Ол иһин оттон бу маннык төрөөбүт оҕолор кэлин улаатан бараннар бу оҕоломмокко, урууламмакка сайынын өйүлэллэр дьиэннэр бу бэлиэтээн этэллэр эбит. Сатаан оҕоломмот дьахтары айыыһыт хадьарыйбыт диэн ааттыыллар. Сахалар өйдүүллэринэн айыыһыт хотун олус өһүргэмсэх, дьахтар туох эмит сыыһаны оҥордоҕуна дуу, туох эмит аньыыны-хараны гыннаҕына, эбэтэр туохтан эмит сылтаан дьэ бу айыыһыт киниттэн тиэрэ хайыһан оҕо кутун биэрбэтэ диэн саныыллар. Ол иһин дьэ бу айыыһыттан көрдөһөннөр араас сиэри-туому толоро сатыыллар. Айыыһыты тардыы сиэрэ-туома ордук 19 үйэҕэ киэҥник тарҕана сылдьыбыта. Бу туһунан бэккэ дириҥник Алексей Кулаковскай Өксөкүлээх Өлөксөй научнай үлэлэригэр уонна Андрей Александрович Попов этнографическай материалларыгар суруйан тураллар. Былыр өбүгэлэрбитигэр орук оҕото диэн баара. Орук диэн мутуга биир сиринэн хойуутук уйа курдук үүммүт маһы ааттыыллар. Кыайан оҕо үөскээбэт дьахтара маннык мас анныгар харалаах аас тэллэҕи тэлгээн оҕо кутун иҥэрэригэр көрдөһөрө. Аан дойдум иччитэ, ойуулаах от мас иччитэ, эйигиттэн көрдөһөбүн. Хоптоҕурдум, кураан хардым, кырдьар сааспар дьиэбин уоппун анаан биэриэхпин, туора муостаахпын туттарыахпын. Анал отайан кулу, үрүҥ кутун түһэрэн кулу, арыкиччитэ. Дьахтар көрдөһүүтэ тиийдэҕинэ, орук мастан маҥан чиэрбэ түһүөхтээх. Ону ылан ыйыстан кэбистэҕинэ, оҕо үөскүүр диэн итэҕэйэллэр эбит. Өксөкүлээх Өлөксөй суруйуутугар бу итэҕэл атын саарбах өрүтүн арыйар. Ол курдук, былыргы сахаларга да ырааҕы ыраах, чугаһы чугас диэбэккэ, көссүүлэһэр түгэннэр бааллара диэн суруйар. Онуоха ардахтан саһан маннык орук мас аннын булаллар эбит. Онтон үөскээбит оҕону орук оҕото диэн ааттыыллара. Өбүгэлэрбит орук оҕото олус ытанньах буолар диэн этэллэрэ. Сахалар этэллэриттэн бу хара сылгылаах дуу, эбэтэр орук биэрбит оҕото дуу, доруобай буолан төрөөбөттөр диэн этэллэр. Ол курдук алаа харахтаах буолуоҕун сөп, кэлэҕэй дуу, тыла суох дуу, эбэтэр туох эмит ыарыһаах, иинэҕэс буолар дьэннэр токуйдууллар. Бу оҕо уйата диэн ааттанар, көтөр уйатын курдук. Көрөгү курдук бу бэс маһын салаата хатын лабаата бу буллана талах ол талаһын була бу сигэнэн баайбыттар бу. Онно буллан бу иһигэр туобах тириитин да угаллар, көтөр түүтүн угаллар бу манна. Тугу эмэ уурар буоллахтарына холоро атыырдаах тыһылаах болар. Бу һылгылаах биэньэр туостан кырыйан атыыр сылгы уонна биэ оҥороллор. Докумуоҥҥа суруллубутунан, манна өссө эбии сибиниэһинэн кутуллубут чыычаахтаах эбит. Хомойуох иһин, ол сүтэн-оһон хаалбыт. Дьэ, уонна ол чыычаах үрдүгэр оҕо кутун ууран баран түүнэн сабан кэбиһэллэр. Ити үөһэ этиллибитин курдук, хайа баҕарар мал тыһылаах атыырдаах буолар эбит буоллаҕына, ол чыычаахпыт эмиэ иккиэлэрэ эбитэ буолуо. Оҕо уйатыгар үксүгэр куобах тириитин, маны тэҥэ сылгы кылын уонна араас көтөр түүтүн угаллар эбит. Ардыгар ынах түүтүттэн сэттэлии тоҕустуу ахсааннаан мээчик оҥорон уураллар. Уонна туора харахтаах көрбөт, таба тайаммат сиригэр ханна эмэ ыраах дьиэ муннугар эбэтэр ампаар түгэҕэр туруоран кэбиһэллэр. Туох барыта бүтэр кэмнээх буоллаҕа дии. Оҕо уйата быһа холуйан отучча сылтан саҕалаан эбэтэр биир киһи олоҕо уһуннаах буолуон сөп. Кэмэ кэллэ дии санаатахтарына, анаан ойууну көрдөһөн, кыырдаран, сиргэ кистэтэн кэбиһэллэрэ. Хаас үйэтэ бу чөпчү этэ кыамахла туон тохсус үйэ буолан бу биһэ хордан кэллэҕэ. Уон тохсус үйэ ортото дыл бу сахаларга маннык сиэр-туом тарҕана сылдьыбыт эбит. Саха музейын дьоһун экспонатын оҕо уйатын 1954 сыллаахха этнограф Илья Самуилович Гурович Хоту Булуҥ улууһуттан аҕалан турар. Маннык оҕо уйалара атын да улуус музейдарыгар эмиэ бааллар. Бу манна биһиэхэ Роман Григорьевич Васильев аатынан Мэҥэ Хаҥаластааҕы кыраайы үөрэтэр музейга олус сэдэх экспонаттар бааллар. Остуоруйа кэрэһиттэрэ. Ол курдук маҥнайгы остуоруйа кэрэһитинэн биһиэхэ буолар оҕо кутун уйата. Бу оҕо кутун уйатын Эдуард Константинович Жирков диэн биһи улууспутугар биллэр ааттаах-суоллаах историк этнографическай экспедицияларга сылдьан тыыбыгар иилилэн турарыгар соһуччу түбэһэн булан биһиэхэ музейбытыгар аҕалан биэрбитэ. Ол бу чычаах уйатын курдукка ат сиэлин симэллэр. Ити оҕо кута сымнаҕастык уонна сылаастык утуйдун диэн анааннар оҥороллор. Уонна бу тула ат сиэлинэн баайыллыбыт быалар бааллар. Оҕо кутун ыллыга диэн аатырар. Итиннэ улаан отон оҕо хаан баар мэник буолар, мэниктиэн баары сүүрэн көтүөн баҕарар. Ол иһин бу ыллыкка кини сылдьан мэликтиэхтээх, үүрүөхтээх-көтүөхтээх. Чинчийээччи этнограф Андрей Андреевич Саввин 1904 сыллардаахха Бүлүү бөлөх улуустарынан экспедицияҕа сылдьыбыта. Онно хара баһаам үлэтин быыһыгар оҕо уйата эмиэ ахтыллар. Ол ураты сиһилии суруллубут материаллар, хаартыскалар, уруһуйдар гуманитарнай чинчийии уонна хотугу норуоттары үөрэтэр институт архыыбыгар харалла сыталлар. Андрей Андреевич 1938 сыллаахха Сунтаар улууһугар сылдьааран сылдьан бэйэтэ түһэрбит бу хаартыската бу икки ачаахтаах хатыҥ мастан оҥоһуллубут туорайга бу оҕо уйата иилистэн турар уонна бу биир кытыытыгар бу куобах тириитэ бу Бүлүү сахалар уопсайынан өйдүүллэринэн айыыһыт диэн эмиэ бу ааттыыллар бу куобах тириитин. Оҕо уйатын хас биирдии чааһа, тутула барыта дириҥ ис хоһоонноох уонна итэҕэли кытта ыкса сибээстээх буолар. Холобура, бу оҕо уйатыгар туттуллар хатыҥ мас, хатыҥ туоһа, маҥан сылгы сиэлэ, сылгы чыычаах, куба эмэгэттэрэ бу барыта холбоһон оҕо кутун тардарга уонна харыстыырга, араҥаччылыырга бардыгар төһүү буолаллар. Уопсайынан бу оҕо кутун таттарыы сиэрин-туомун бу саха сиригэр олус хойка тутта сылдьыбыттар. Ол курдук бу түөрт сыллардаахха дылы син биир кистээн оҕо уйатын оҥорон, айыыһыты таттаран бу оҕо кутун көрдүү сылдьыбыттар эбит. Бу оҕо уйата диэн холобур арааһынай буолар эбит. Холобур мин бу Жиганскай улууһугар көрөн турабын. Уонна мэҥэ бу Майа краеведческай музейыгар баар. Бу манна арааһынай буолар эбит. Ол курдук буоллаҕына ойуун кини мас холбукаҕа оҕо кутун иҥэрэн баран, ол оҕо кута диэн чыычаах или мас, или үрүҥ көмүс буолар өссө. Уган баран ото тыына тахсыбаккына чимичи буоскатынан сабаллар эбит. Уонна мас ол мас холбуканы өссө сарыыннан сүрдээҕин киэргэтэн, сиэдэрэйдии киэргэтэн тардан ону дьол дьахтарга туттараллар эбит. Эбэтэр буоллаҕына, таһырдьа буолар буоллаҕына, кини хатыҥ иннигэр кытыйаҕа толору арыы кутаннар уураллар. Ол арыы үрдүгэр буоллаҕына, икки көмүс, үрүҥ көмүс чыычааҕы уураллар диэн баар. Ону ол икки көмүс чыычаахтар буоллаҕына, бу төрүү илик оҕо куттара диэн ааттанар. Ону эмиэ бу ойуун кыыран киниэхэ бу мас холбукаҕа эмиэ уган кини оҕо кутун ол холбукаҕа уган кэбиһэр эбит. Уонна маннык эриэн ситиини угаллар. Бу буоллаҕына оҕо кутун оҕо бэйэтин кытта ситимниир ситим быһыытынан көрөллөр эбит. Бу сылгы эбэтэр ат бэлиэтэ баар буолар, туоһунан ону кырыйан оҥороллор. Бу кут айанныырын бэлиэтэ. Ол аата кут биир сиргэ олорбот, кини айанныан сөп. Өскөтүн киһи үс куттаах буоллаҕына, биир күтэ ханнара куотан айаннаан хааллаҕына, бу киһи ыалдьар. Кини өлүөн да сөп. Ол иһин дьэ бу ат билиэтин эмиэ кинилэр ол холбука иһигэр угаллар эбит. Маны таһынан бу балык уҥуохтарын бу төрөөһүн ууһааһын бэлиэтэ диэн суруйаллар. Балык кини ойоҕоһун уҥуохтара да буолуон сөп уонна бу маннык тоноҕоһун да уҥуохтара буолуон сөп. Ону дьэ бу оҕо били төрүүр ууһуур тардар бэлиэтэ диэн ааттыыллар эбит. Аһу хас баҕарар буолар. Уонна маннык оҕо кута бэйэтэ маннык сүөһү түүтүн курдук буолар диэн өйдөнөр. Уйа гынаннар кинилэр балык төбөтүгэр уган кэбиһэллэр эбит. Ойуун кутун хаата диэн ааттанар. Хомуйах иһин өлүү түбэлтэлээх баар бэйэ буоллахтара. Олоро оҕо өлүүтэ былырыттан үгүс буолла. Онно буоллаҕына бу маннык ис хоһооно сиэри туому толороллор эбит. Доруобай оҕо кэнэҕэскитин ол төрөөбүт сири онно онно көмөллөр. Ыраатыннарбаттар. Тоҕо диэтэххинэ бу оҕо кутун харыстааһын биир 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 көрүҥэ буолуон сөп. Тоҕо диэтэххэ бу доруобай оҕо төрөөтө, ол аата бу манна куруук оҕо төрүөхтээх буолуу онно миэстэтигэр көмөллөр. Оттон оҕо өллөҕүнэ буллаҕына кэнэҕэскитин атын сиргэ дьэн харайаллар, көмөллөр. Онно анаан бу мас аты оҥороллор эбит, онно мас киһини. Тоҕо диэтэххинэ абааһы эккирэтэр буллаҕына бу маны эккирэтэр. Атын хуолунан халыйа хаалар, киһиттэн туора хаалар. Киһини таарыйбат буллаҕа. Онно буллаҕына бу тууйаска аллара түүлүүллэр. Онно ол онно оҕо кэнэҕэскитин уураллар уонна бу сылгы сылгы кылынан хабаллар. Эбэтэр түүнэн хаппыт буолаллар. Чэ араастаан. Идиэннэр киһи мээлэ сылдьыбат сиригэр иин хаһан бараннар онно бу тууйаһы онно уураллар. Үрдүнэн дьөлүһүөн угуна сабаллар. Дьөлүһүөн оттон инньэлээх буолла. Инньэ бу абааһы тыыппатын киирбэтин диэн уонна иһиттэн да тахсыбатын диэн. Хабан барын көмөллөр. Биллэн турар бу абааһыны биир муннарыы биир көрүҥэ. Хомуйуох иһин ханнык сиртэн кэлбитэ суруллубакка хаалбыт. Бу тургуттан көрдөҕө мегон тохсус үйэҕэ сыһыннаах буолла. Ол кэмнээҕи сиэр-туом оҥоһуга. Былыр дьаҥ-дьаһах эҥэрдээх тыйыс олох көрдөрбүтүнэн куоттаран, илии сутуннаран оҕо өлүүтэ элбэҕэ. Маны барытын оҕо бааһытыгар күтүрээн хара дьай харайда диэн ааттыыллара. Ол иһин күҥҥэ көрбүт бүөбэйдэрин араҥаччылаан, сиэрдээн, туомнаан араас харысхаллары оҥороллоро. Бастатан туран бу тылынан харыстааһын. Ол эбэтэр оҕо аатынан буолбакка, кини таптал аатынан ыҥырааһын. Холобур, кинини туллук, чыычаах диэн ааттыахтарын сөп. Оҕо бааһыта кинини ылбатын диэн. Оҕо уопсайынан олорор буолуоҕуттан сэттэ сааһыгар дылы кини кута наһаа намчы буолар. Ол иһин буоллаҕына кини таҥаһын көхсүгэр дьайаа диэн киэргэли ииллэр. Бу дьайаа диэн киэргэл төгүрүк буолар. Кини хахай ойуулаах буолар. Усенан хахай ойуута уонна ити эһэ баппаҕайа саамай күүстээх ымыылар. Тоҕо оннук ыйыыллар диэтэххэ, саха өйдөбүлүнэн, итэҕэлинэн бу абааһы, оҕо абааһыта эмиэ киһи көхсүнэн тутан сиир диэн. Ол иһин ити сүктэр кыыс таҥаһыгар, уопсайынан саха таҥаһыгар көхсө барыта оһуордаах, элбэх чаайалардаах, тимирдээх, киэргэллэрдээх. Кыыс оҕону дьэ харыстыыллар. Норуоту салгыыр, саха киһитин салгыыр кини төрүүр-ууһуур ыччат буолан тахсыахтаах. Ол иһин кини бу түһэҕин, төрүүр-ууһуур өттүн түһүлүк диэнинэн бу маннык кыыс кэргэн тахсыан иннинэ маннык этэр эбит диэн бэлиэтииллэр. Ити кэнники көмүүлэргэ көстөн тураллар. Бу түһүлүк өссө кыыбака симэҕин оннугар эмиэ туттуохтарын сөп. Кыыһынан сылдьыытын бэлиэтэ буолар диэн холобур суруйаллар. Бу туох даҕаны тымныыттан да харыстаабат, кини именно бу итэҕэли кытта ситимнээн кыыс түһэҕин куһаҕан тыыннартан харыстыыр били. Саха дьахтара таҥаһыгар кини элбэх саппыйалардаах буолар, өттүк симэҕэр. Холобур, дьэ маннык хаппар диэн ааттанар. Бу хаппардарыгар кинилэр бу оҕолорун кииннэрин угуохтарын сөп. Бу маннык кыалык диэн бар. Биллэн турар кыа угарга аналлаах, ол гынан баран дьахтар өттүк симэҕэр кини саппыйа тоһуох буоллаҕын эмиэ бу кыалыкка кини дьэ оҕо киинин эмиэ кистиэн сөп. Саппыйалар сахаларга уопсайынан элбэх араастаах буолаллар. Кыра саппыйалары холобур бу маннык эмиэ оҕо киинин угар тайах кулгааҕын имитэннэр оҥороллор. Маны таһынан бу быысапкалаан эмиэ маннык саппыйа оҥороллор эбит. Манна оттон дьаһаамай били күндү оҕолорун кииннэрин, аҕыйах манньыттаах була манньыттарын, ытарҕаларын угуохтарын сөп. Атах хаата диэн оҥороллор. Атах хаата бу хаас атаҕынан оҥоһуллар. Икки эбэтэр биир хаас атаҕын сүрдээхтик киэргэтэн, оһуордаан, кыра отой саппыйа оҥороллор. Былыргы киһи өйдөбүлүнэн оҕо киинэ сүттэҕинэ, кини тугун эрэ үйэтин тухары тугун эрэ көрдүү сылдьар курдук буолар диэн ааттыыллар эбит. Ити харысхаллартан, ити мыылартан саамай билигин ордубут оҕо киинин холобур ылааһын билигин баар. Холобур, мин бэйэм оҕом кииннэрин илдьэ сылдьабын, аттыбар мэлдьи. Биһиги харыстаан оҕо уйата диэн ааттыыллар. Биһик диэн саҥа төрөөбүт оҕо орто дойду олоҕор сыыйа киирэригэр дурда-хахха кэриэтэ бастакы мала. Оҕону манна сытыарыы саҥа дьиэҕэ киллэрии кэриэтэ диэн эмиэ туһунан сиэрдээх-туомнаах. Өбүгэлэрбит оҕо төрүөн иннинэ биһиги оҥорору отой анньыы дииллэр. Оҕону бороохтуйуор диэри ардыгар үс-түөрт сааһыгар дылы ыйанан турар биһиккэ утуталлар эбит. Оҕо төрөөн да баран орто дойдуга бүүс-бүтүннүү кэлбэт. Кута олус чараас, төттөрү төннүөн сөп диэн олус харыстыыллара. Олох уонна өлүү икки ардыгар турар диэн итэҕэлтэн оҕо биһигин ыйаан туруораллар. Бу аллараа хара дьайтан тэйиччи уонна үөһэ айыыларга чугаһатан диэн суолталаах. Биир толкуйунан ылан көрдөххө, тымныы балаҕаннарга аллараттан аргыар аргыйбатын диэн да буолуохтаах. Бу биһик буллаанытын биллэн туран сахаларга суох этэ бу хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттартан кэлбит буолар. Сахалар бэйэлэрин оҕолорун үксүн эһэ тириитигэр, сылгы тириитигэр суулааннар илдьэ сылдьаллар этэ. Хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар ыраах тымныы айаҥҥа айанныыр буоланнар анаан-минээн маннык оҕо биһигэр ыланнар ууран биһэллэр уонна таба тыһынан иин бүрүйэн биһэлэр оччоҕо оҕо этэҥҥэ ыраах айаннары тулуйар. Бу оҕо биһигин үрдүгэр ииллэн турар эһэ баппаҕайа, то бу биллэн туран харысхал эмиэ бэлиэтэ туоһута буолар. Уонна манна оҕо биһигэр бэйэтигэр кыыс буллаҕынан анныгар кыптыы уураллар, уол буллаҕынан саха быһаҕын эбэтэр оноҕос уураллар. Уонна мэкчиргэ мохсоҕол төбөтүн ыйыллар эбит. Ону таһынан дьахтар ытарҕатын ыйыан сөп. Ити оҕо биһигэр абааһы чугаһаабатын диэн. Араас чуораанчыктар баар буолаллар. Эмиэ харысхал бэлиэ быһыытынан тутталлар эбит үрүллүбүт хабаҕы. Ол үрүллүбүт хабах иһигэр өссө оҕуруо куттаххына кини тыаһыыр. Ол аата ол тыаһаан кини эмиэ абааһылары үргүтэр диэн бэлиэҕэ эмиэ ымыы курдук тутталлар эбит. буолааччы. Биһиги өбүгэлэрбит былыр-былыргаттан бу айыылары, айыыһыты хомотумаары, хорготумаары бэйэлэриттэн оҕо кутун киэр көтүттэримээрилэр бу айыы айылҕа сокуонун олус били тутуһан олорорго дьулуһаллара. Саҥа төрөөбүт оҕону даҕаны бу дьахтар хаттаһырыттаана олус диэн харыстыыллара. Кыра оҕо кута олус чараас буолар, кини бэйэтин били аурата да кыайан тулуйуоһуон сөп. Араас дьон хараҕа, санаата оҕо кутун алдьатар дьэннэр оннук диэн ааттыыллар эбит. Былыргы сиэрдэр туомнар хайдахтаана хуолталара иһин би сүппэт, наада буоллаҕына кыһалҕа тирээтэ иһин би күрээн кэлэрэ. Киһи норуот өйдөбүлэ эйиэхэ бу сүргэр киириитэ медик эппитинэр курдук бота араастаан киирэр буолла. Эн бу сүргэ киһи сүргэ дьайыахын баара бу киһиэхэ сөптөөх күлүүһүн тылын булуохха наада. Психологически бу бу киһи сүрүгэр дьайаары, туһана аҕалаары, бу киһи сүрүн сүрүннээри бу маннык сиэрдэри туомнары толкуйдаан таһаараллар. Онно сөптөөх билиҥҥи да олоххо туттуллуохха сөп. Онно туттуллар даҕаны истэбит биһиги.